and communications. ご出席の皆様、マレーシア政府と日本政府との間の協力覚書交換式にようこそいらっしゃいました。本日は日本の総務省とマレーシア政府との間の情報通信分野の協力に関する覚書の更新文書の交換を行います。It gives us great honor to invite to the front His Excellency Yoshida Hiroshi, Vice Minister for Policy Coordination, Ministry of Internal Affairs and Communications, Japan, and Yang Berbahagia, Datuk Muhammad Fauzi bin Mat Isa, Secretary General of the Ministry of Communications and Digital Malaysia, to exchange the signed Memorandum of Cooperation in the field of information and communications. ではここで日本からは吉田総務審議官、そしてマレーシアからはモハマド・ファウジ通信デジタル省次官に前に来ていただき、情報通信分野の協力覚書の交換をお願いいたします。Thank you, Excellencies. ありがとうございました。Distinguished guests, ladies and gentlemen, that concludes our Memorandum of Cooperation exchange ceremony today. ご出席の皆様、これで本日の協力覚書の交換式は終了いたします。We warmly welcome His Excellency Fumia Kishida, Prime Minister of Japan, to Malaysia. Your Excellency, your presence here today is indeed a great honor. 本日は日本から岸田文雄総理大臣閣下にご来場いただき、心よりご歓迎申し上げます。ご出席いただいているということは大変光栄なことでございます。Our joint press conference this afternoon will commence with the welcoming remarks by the Prime Minister of Malaysia. では共同記者発表を始めるにあたってマレーシアの首相から歓迎のご挨拶を申し上げます。Thank you very much, Prime Minister Fumia Kishida and Madam Kishida and delegation for honoring us with this very important significant visit. I met Prime Minister Kishida in Jakarta during the ASEAN summit, and I impressed upon him that Japan remains a very important, friendly country who has contributed immensely to the development and technological advancement and industrial development in Malaysia. And the present administration, of course, wants to enhance its bilateral relations in all fields in a comprehensive manner in the strategic partnership between Malaysia and Japan. So I must therefore express my profound appreciation. We have had very extensive discussions, even 4-eyed, which covers a number of issues. But I must begin with, of course, investments, which is critical for this country. Japan had contributed in our initial phase of industry development, and this year we have commitment of FDI from Japan that exceed 30 billion ringgit, United States $6.33 billion. This is very impressive from companies that is already investing in Malaysia, who without exception made this commitment with the ambassador present, that they all had committed themselves to increase and extend and expand their development into Malaysia. And of course, through MITI, the minister has alerted me that there are new investments into Malaysia this year. We have, of course, agreed upon the establishment of Tsukuba University branch campus in Malaysia, and we will accelerate the process. And which is not here in the notes,
I mentioned that the Prime Minister is from Waseda, very important university too, that has produced intellectual luminaries like Professor Diraja Engku Aziz. And as an alumni from that university, I've asked the Prime Minister to give additional support so that we have this collaboration with, a special collaboration with Waseda University. And the Minister of Higher Education, who's here, has also referred to the collaboration between many other universities and institutions, including technology, International Institute of Technology, between Malaysia and Japan, and we would, of course, benefit immensely from this collaboration. The energy transition is given a priority in our discussions, and we are part of the Asia Zero Emissions Community, and we look forward to this enhancement of collaboration with Japan, because we have had this LNG export via Petronas for decades, and I think this is something that the Prime Minister and his delegation is very keen to do. And this would include defense and security cooperation, including development, collaboration in terms of defense industry and maritime sector. We did discuss Palestinian-Israeli conflict, and although there is a difference in emphasis, but I must commend Prime Minister Kishida for his commitment. Number one is against the settlements by Israelis into Palestine, and secondly, for his support so that there is peace in the region and total humanitarian assistance into Gaza, because the bombs into Gaza has exceeded the extent of the damage compared to Hiroshima during World War II. Yes. ありがとうございます。今回は、このように、重要な訪問をされていただいているということで大変感謝申し上げます。日本は長年にわたって私どもの大変重要な友人でありますし、我が国の発展に対して投資あるいは産業界の開発を通して貢献していただきました。それを通して二国間関係はさまざまな分野で発展いたしましたので、改めてお礼申し上げたいと思います。本日はさまざまな分野について議論をいたしました。投資あるいはこの産業界の発展の重要性についてもお話しいたしました。日本からの投資も大変増えて産業の発展に貢献していただいております。今年でさらに、この両国関係は包括的戦略的パートナーシップに格上げするという議論もいたしました。で、投資に関しましては現在日本からの直接投資は300億リンギットを超えるもの、これは63億ドル以上に上るものとなっております。このように日本からもこういった投資にもコミットしていただいて多くの企業が投資されております。またこのさらに今年も新たな投資が期待できると思っております。で、教育分野におきましてはマレーシアに筑波大学の分校を設立するという方向でこの今議論がされておりますし、また早稲田大学についてこの多くの卒業生も我が国にいますので、ぜひ今後は早稲田ともコラボレーションができるようにサポートしていただきたいと思っております。今日教育大臣も出席しておりますので、そういった分野についても議論できればと思っております。そして
してさらに国際工科大学についても発展が協力が見られるということを嬉しく思います。あとエネルギー移行について私たちはアジアゼロエミッション共同体に参加しておりますので、日本との協力を発展させることができるということを期待しております。また LNG 輸出ペトロナスを通して行われていて、皆様もご存知のように大変強い関心を持っております。さらに防衛安全保障の協力について、防衛産業あるいは海洋分野での新たな協力分野なども含めて検討していくことに関心を持っております。そして次にパレスチナとイスラエルの問題についても議論いたしました。もちろん立場の違いはありますけれども、この平和、この地域の平和をサポートすることにコミットされているということを大変感謝いたしますし、また人道的な支援についても関心を寄せていただいているということ、特にガザの今の状況は広島に匹敵するような悲惨な状況にあると思いますので、この人道的な支援などに関心を寄せていただいていることを感謝申し上げます。On the Fukushima Daiichi nuclear power station, we are satisfied with the IAEA's report and the assurance about the negligible radiological impact. I've assured Prime Minister that we will therefore continue having products from Japan in this regard. We will of course continue bilateral relations and ASEAN-Japan dialogue in conjunction with the 50th anniversary of ASEAN-Japan relations in Tokyo in mid-December. And I'm of course pleased with the commitment by Japan to support ASEAN initiative, including their total agreement with the 5-point consensus with regard to Myanmar. And the other issues of bilateral relations, which includes defense, security, education, energy transition, will be discussed extensively, and we hope we could achieve considerable, meaningful results by the time we meet in mid-December in Tokyo and be able to finalize some of these agreements. So let me again say arigatou gozaimashita to Prime Minister or PM Kishida, Fumia Kishida-san, and of course his lovely wife, Madam Yuko Kishida, for gracing us with this and giving us the honor to be present here in Putrajaya. And we hope we'll continue this sort of meaningful, enriching exchanges in issues of both bilateral, multilateral via ASEAN, and also the international relations. Thank you. また福島第一原子力発電所の処理水の放出については、この人や環境に対する影響は無視できるほどのものであるという、IAEA の報告書に沿っているということを確認いたしまして、今後もこれについては私たちの意見や懸念などを考慮に入れていっていただきたいと思っております。また ASEAN と日本の関係につきましては、今年 ASEAN 日本協力関係50周年を記念して12月にこの特別首脳会議が東京で開催されますけれども、そのように ASEAN 日本の関係が発展しているということを嬉しく思います。そしてさらにミャンマーの問題に
ついて、5つのコンセンサスについても意見を交わしましたけれども、この12月にまたお会いした時には、安全保障や教育、エネルギーの移行など、今申し上げましたさまざまな点について、さらに話し合いを続けることができればと思っております。で、このように、今回総理並びに裕子夫人にプトラジャヤにお迎えできたことを大変嬉しく思いますし、来ていただいたことを大変光栄に感じております。で、今後も二国間関係あるいはマルチの問題、ASEAN 国際的な問題について議論を継続できることをお祈りしております。ありがとうございました。Thank you, Honorable Prime Minister. Now may I kindly invite His Excellency the Prime Minister of Japan to deliver his remarks. ではこの後、岸田首相にご挨拶をお願いいたします。はい。スラマ・トゥンガハリ。今回、総理大臣として初めてマレーシアを訪問し、アンワル首相と初となる首脳会談を実施できましたことを、大変嬉しく思っています。アンワル首相およびマレーシア国民の皆様方の温かい歓迎に心から感謝を申し上げます。I am very pleased that I'm here in Malaysia for the first time as Prime Minister and had a first summit meeting with Prime Minister Anwar. I thank wholeheartedly Prime Minister Anwar and the people of Malaysia for their warm welcome. 先ほどの首脳会談では、アンワル首相との間でじっくり率直な意見交換を行うことができました。そして戦略的パートナーである日本とマレーシアの関係をさらに発展させるとともに、地域国際社会のこの平和と安定のために緊密に連携していくことを確認いたしました。At the summit meeting just held, in-depth and frank exchange of views took place with Prime Minister Anwar. Japan and Malaysia as strategic partners, further developing Japan-Malaysia relations and working closely together for peace and stability of the region and the international community were affirmed. 二国間関係については、主に次の3つの分野において、この協力を進めていくことを確認いたしました。On bilateral relations, advancing cooperation mainly on the following three areas was confirmed. まず第一に安全保障、防衛分野、防衛協力です。アンワル首相との間で、両国間の戦略的な意思疎通を強化していくことを確認いたしました。また、政府安全保障能力強化支援 OSA の実施に向けた調整を加速化していくことを確認いたしました。さらに海上保安機関間の共同訓練の実施をはじめ、海洋分野の協力をさらに強化していくことでも一致をいたしました。First is the security and defense cooperation. With Prime Minister Anwar, strengthening of strategic communication between our two countries was affirmed. Also, acceleration of coordination for implementing OSA or official security assistance was confirmed. Moreover, views concurred on enhancing cooperation in maritime area, including joint exercises between Coast Guard agencies. 第2に、経済関係です。まず、投資環境の整備等を通じ、日系企業の活動を後押ししていくことを確認いたしました。我が国への LNG 安定供給を含め、エネルギー分野の協力をさらに進めていくことでも一致をいたしました。また、アジアゼロエミッション共同体 AZEC 構想に関し、来月の首脳会合も見据えながら連携してまいります。加えて、先ほど協力覚書を更新した
情報通信分野における協力を推進していきます。さらにサプライチェーンの強化を含め、経済安全保障においても連携していくことを確認いたしました。Second is economic relations. First, the U.S. confirmed that through developing enabling investment environment, activities of Japanese businesses will be pushed forward. And also, abuse concurred. マレーシアの将来を担